Зыԥсадгьыл зцәыӡыз ихьаа нҵәара ақәӡам, дыԥсаанӡагьы ицуп. 1992 шықәсазы амца зкыз рыԥсадгьыл ахьчаразы Аԥсныҟа амҳаџьырцәа рхылҵшьҭра раара акрызҵазкуаз, ҳажәлар ргәы шьҭызхуаз хҭысын. Уажә ишәыдаагало анҵамҭақәа Швеицариа инхо хылҵшьҭрала иаԥсуоу ҳџьынџьуаҩ Беқьыр Ашәба аибашьра ианалага раԥхьатәи амш инаркны уи дызлахәыз ахҭысқәа ирызкуп. Иахьынӡалшо автор игәалашәарақәа шьагәыҭ иаҭаны. Черноморец аибашьра ацара иазыԥшны итәаз аҷкәынцәа аибашьрахь ицозшәа адырра ҟаҵаны еизыргон, аха нас иаурыжьуан, аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥаҳгоит азоуп ҳәа нараҳәаны. Зны абас еиԥш адырра аныҟала аибашьцәа рҽеизыргеит. Иаразнакы азал ахь илбааит. Амузыка аҳәон, адаул иасуан. Убри аамҭазы Ефкан амузыка абжьы ансаҳауа, сҽысзаанкылаӡом иҳәан, ԥсыуала акәашара далагеит. Али инаимеидеит, уи аамышьҭахь ҳабдуцәа жәытә рыкәашара баҳадыр инаигӡеит. О, Анцәа ду, ҳгәырӷьаны ҳаԥсуан. Аибашьрахь ҳдәықәлон, ҳзымхынҳәыр, ҳҭахар ҟалон, аха зегь ҳгәырӷьаҵәа ҳаҟан. Уажәы иҵабыргын ҳцара, убасҟан ауп Ефкан иҭахара аныҟалазгьы. Абра иҭоу амаҭәақәа, Цыба Ефкан рыцҳа, аибашьра ианцоз, даныԥсуаз ишәқәа роуп. 30 шықәса аахижьҭеи абас иҷақәаны иҳамоуп. Дыԥсны данаарга сашьцәа ашьа иаманы иаҟан зегьы. Сырбаргьы ҳәагьы сшәон сашьцәа, избанзар, аҵәуара саҿуп, анахь, анахь ашьа ацара иаҿуп, ус, ус, иара дыкҿоуп, анахь даарган. Убас мчыла исыӡәӡәан, исырбан, дна акы иласҳәан, иҭасҵан, убра аахижьҭеи иҵәахны иҳамоуп, убыржәоуп ианааҳартуа. Ефкан абҵарамза 3 рзы дҭахеит. Ари ажәабжь заҳаз Ҭырқәтәыла рзы хьаа духеит. Ҳаҷкәын иԥсыбаҩ ҳмоур ҟалом ҳәа Владислав Арӡынба иахь иаацҳаз ажәа нагӡахеит. Ауасиаҭ знапы аҵазҩыз Ефкан Цыба дызҭаз аҭоубыҭ Ҭырқәтәылаҟа амҩа иқәыргалеит. Уи данҭаха ашьҭахьоуп илашьцахеит аԥсҭазаара. Егьа ас ҳаччаргьы, ҳхәмарыргьы, аха 100%-кгьы идыруан дышҭахоз. Исеиҭеиҳәеит, сҭахоит, абас иҟаца, абас иҟаца, абас иҟаца. Саргьы иасҳәеит, са сҭахар абас иҟаца ҳәа. Иа, убас ҳаҩсшәан, уадак ача ҩ-арҭак аан, ҳара ҳхҩык ҳаан, Беқьыр, сара, иара. Иареи сареи хы ишьапы абас ҳашьҭышьҭан, Беқьыр хазы дышьҭан. Уа, убасҟак ҳаизааигәан. Днаганы анышә аҭара исцәыуеит, иҳәеит, каанӡа, конечно. 13 шықәса схыҵуан ҳанеибадырыз. Ҳаҩсшәа гәакьа. Уахи-ҽни ҳаицын, уахи-ҽни, еитәу, ҳасеистәу ҳәа акгьы ҳамаӡамызт. Ҳагәра еибагон. Дкасмыжьӡеит, скаимыжьӡеит ахааны. Саныхәыҷыз хәыҷыкгьы сара сымаҷанан егьин. Шәарҭа аҭыԥқәа рахь сцон, шәарҭа аусқәа рахь салалон, егьин. Сара уны саанижьӡомызт. Ҳагәра еибагон, игәра згон. Сыгәра игон. Уи ауп аиҩызара, нас ҳаҷкәынцәан. Уажәы иԥсы ҭан, дызегьы ус ҳаибабон. Данҭаха дызгаӡом сҳәеит сара. Дызгаӡом, ара сара Ҭырқәтәылантә иааиз зегьы ирдыруеит, сара сеиҳа изааигәоу аӡәгьы дыҟаӡам. Иаб иашьа даже са саара дизааигәаӡамызт. Дызгаӡом сҳәеит, ани сҳәеит, ари сҳәеит, бзиоуп рҳәеит, ара анышә даҳҭоит, егьиуеит, ус иаӡбаны. Аха Шьамба Мемҭаз даан, егьин, урҭ аицәажәарақәа рымоуп телефонла, еицәажәоит, нас иааин, ус сарҳәеит, иаб уи дуацәажәар иҭахуп. Нас иаб уааи иахьиҳәаз, сара нас иадиоуп, нас имнеир ҟалаӡом, аха мап ицәыскуеит, иуҭаху ҳәа, даазгаӡом ҳәа иасҳәоит. Ус сцеит. Иҟалаз сҳәан, Али иҳәеит, ухаҵоуп, иҳәеит. Молодец, вообще иажәа нықәзар уҭахуп, иҳәеит. Са сакәзаргьы ус ҟасҵон, иҳәеит. Саргьы схаҵоуп, иҳәеит, сара сычҳауеит, иҳәеит. Проблема ыҟаӡам, иҳәеит. Уара уаҟара саргьы схаҵоуп, иҳәеит. Аха иан дыҟоуп, дхаҵаӡам, дрыцҳауп, иҳәеит. Иан дрыцҳауп, иҳәеит. Ҳаԥсы думан арахь уааит, иҳәеит. Бзиоуп, дад, сҳәеит, даазгоит, сҳәеит. Уаҳа акгьы сзымҳәаӡеит. Сааин расҳәеит, ҳцо, даҳгоит. Беқьыр дхагахеит. Мамои, мамоу, сҳәеит, даҳгоит. Са дыстәуп, дызгоит, сҳәеит. Ефкан аԥсны иҭахын. Аха сан иҟамлаӡеит, иани сан ара. Ефкан Аԥсны дыржырц иуасиаҭын, аха сан илымуӡт азы даагеит, ауасиаҭгьы еилагахеит. Иахьа уи аҭагылазаашьа санахәаԥшуа схәыцуеит, ус иахьыҟалаз еиӷьхеит ҳәа, избанзар Аԥсны иадҳәало аусқәа зегьы иара анышә дахьамадоу имҩаԥысуеит. En azından burada işte bazı insanlara, bazılarına böyle işte bir şey olur. Ha. Ne diyebilirim? Acılı anne ne der? Ağlamak ister. Агәырҩа иагаз ан илҳәараны иҟои, аҵәыуара мацароуп илзаанхо. Yapacak bir şey yoktu. Аԥсны сшьапы ақәыргыларагьы сзымгәаӷьит, сымаҳә машьынала снеига-ааигеит, сыҷкәын ус иалихит. Ҳара даҳзымхәыцит, иԥсадгьыл еиҳа еиӷьеишьеит ҳара ҳаасҭа. Аԥсны саннеи, ҳаҭырла исызныҟәеит, снарга-ааргарцгьы исыдгылеит, уи сара ҳаҭыр ду ақәысҵеит. Oğlum orayı seçti. Öyle istedi, öyle oldu. Bizi düşünmedi hiç. İstediğim kısa, Türkiye'deki insanlar, yani Türkiye'deki Abazalar eğer bundan sonraki Ҭырқәтәылантәи аԥсуаа уашьҭантәи рыԥсҭазаара ациганцәа реиԥш ирхыргарц рҭахымзар, Аԥсны азҵаара хшыҩла иазнеироуп. Уаантәи иҟарҵо ацхыраара ихәыҷызаргьы, баша џьара ишымцо рдыруазааит. Ҳара ара ҳаҟоуп, сара схаҭала избоит иҟарҵо ацхыраара ихәыҷызаргьы, баша џьара ишымцо. Иара ус иҟамларгьы, имлакҩакәа рус иаҿызароуп. Сара ушьҭарнахыс сциганны сҟалар сҭахым. Уи азы сыԥсуазаргьы, аиашазы, иснаалоит абас аԥсра. Yapılması lazım ama buluyor yani, o konuda bir tereddütleri olmasın. Vallahi ben çingene olarak yaşamak istemiyorum. Eğer öleceksem de yakışır yani bu şekilde ölmek. Ҭырқәтәыла иқәынхо аԥсуаа зегьы ари ақыҭаҿы еизазшәа иҟан. Адаԥазар инаркны Џьгьарданӡа еицрыхәхәа амашьынақәа амҩа ианын. Ақыҭа иазымкыз амашьынақәа ныргыланы шьапыла аԥсрахьы инеит. Ҷабаала даҳгеит, аха ҳаннеиз аеропорт аҿы ажәлар игылан ирацәаӡаны. Лаб иахь снеит, сылахь дагәӡны иҭабуп иҳәеит. Ахаан исхашҭӡом уи. Иԥсы иахьиоуз иҭабуп иҳәеит. Усҟан Ефкан иҿы ари ауасиаҭ ахьеилагаз азы иҩызцәа еснагь абраҟа аҭамзаара шьҭарҵоит. Аԥснынтәи Ҭырқәтәылаҟа иаагаз анышә наиқәыԥсаны, абра анышә дарҭеит. Усҟан иара ус иҳәеит, ҳара иаразнак ҳнапы иацаҳәеит. Иара ус иҳәеит, сара хәыҷык саазхәыцыр ҟалома, ҳандәықәлоит, сынапы иацызҩып иҳәан. Бзиоуп, иҳәан, егьин. Ишьҭалеит. Ҳамыцәажәеит, ҳаицәажәон. Нас гәыла иҳәеит, иаала, абри ақьаад иаагысын, абас узҩуеит, иҳәеит. Избан, сҳәан? Иухәац, сҳәеит. Ара сара футбол команда ауп, Галатасараи цәгьала бзиа ибон, убри аҵыхәала зны ҳаицәҳаит иареи сареи акаамеҭ, ҳаибашьуан, акгьы ҳагымхеит. Сара Фенербахче, уи Галатасараи егьи. Галатасараи шьа бзиа збо удымдыруеи ҳәа иеисҳәеит. Уи азын, иҳәеит, сцаны сҽыссаӡом, иҳәеит. Иассаӡом уи азы, иҳәеит. Џьгьарда, иҳәеит, бзиа избоит, иҳәеит. Уи азын сыршьыр сыршьааит, иҳәеит. Аибашьра алагар, иҳәеит, Џьгьарда азыҳәан сҽысшьуеит, иҳәеит. Аха иахьа Аԥсны азыҳәан ауп, иҳәеит, Џьгьарда азыҳәан акәӡам, иҳәеит. Ара азыҳәан сҭахозар, иҳәеит, ара сынышә сарҭароуп, иҳәеит. Ус исыӡбеит, иҳәеит. Џьгьарда анышә сарҭароума, ара сарҭароума, сазхәыцит, иҳәеит, даараӡа. Аха ара, иҳәеит, бзиоуп, ус иуӡбазар, уԥсы ҭам, са сыԥсы ҭазар, иуҳәаз насыгӡоит, сҳәеит, са сыԥсы ҭазар, сара ара анышә сашәҭоит, сҭаацәа усгьы мап хәҷыркәӡам. Абас еибаҳҳәеит, нас қьаад ааҳган, егьи инапы иациҩит. Ҳари дааиааит, последний дибар иҭахызар, нас дахаҳәоит рҳәан, егьин снеит. Саҭамыз, сҳәеит. Иахьагьы исҳәоит. Аламысаз уԥсы ҭазароуп, уԥсадгьылаз уԥсыроуп. Абарҭ ажәақәа еснагь ииҳәоз Ефкан лабҿаба инаигӡеит. Наунагӡа ахақәиҭра дасимволны даанхеит. Убри инышәынҭра убас иҟалеит ашәы, аҿар инарго иалагеит. Убри Аԥсны аибашьра зегьы еиҭарҳәоит, адоуҳақәа арҵоит, иаҟаиҵаз хаҵарақәа, ипатреҭқәа кыдҵаны иҟарҵоит. Аҿар ргәыблыра ркырц азын уа ҳаҭгәынк ҟалеит. Ажәыгьы деибашьуеит, са сзын уажәшьҭа ажәыгьы деибашьуеит. Усҟан сгәы ааит, аха иахьа аиаша ҟаҳҵеит ҳәа сгәы иаанагоит. Kesinlikle doğru yaptı. Çünkü Ефкан дидеалистын, даҽакалагьы ихы мҩаԥигомызт. Уи ихьӡалагьы сгәырӷьоит, избанзар мышкызны зегьы ҳаԥсуеит, аха арҭ рҩызцәа ауаа ԥсра рықәымкәа наунагӡа иаанхоит. Аԥсуаа ыҟанаҵы ԥсра рықәымкәа иаанхоит. Ефкан иуасиаҭын инышәынҭраҿы ахысра. Уи есиааира мш иҩызцәа Али Ашәбеи Иауз Аҭыршбеи инарыгӡоит. Аиааира ҳзымгазҭгьы, усҟан зегьы ҳзы аԥсҭазаара зегь гәырҩахон. Аха дықәцаны аиааира анаҳга аамышьҭахь, есымша ныҳәоуп. Tarih boyu abazalık olduğu sürece Снапаҿы иску сара, Ефкан иан Мелиҳаҭ Цыба исылҭаз ҳамҭоуп. Аҭыхра азыҳәаны ҳаннеи, ҳазегьы акака-акака ҳалҭеит. Сара абри лара лусумҭаҿы иадылҵаз лыԥхарра, лгәыбылра иахьа абра аҷкәынцәа рымаҭәақәа ахьаҟоу, дара ирыхәҭоу, иркыз рымаҭәахәқәа ахьыҟоу, анҵас, лыԥхарра иахьчошәа сгәы иабоит азыҳәан ҳамҭас абра иаансыжьыр сҭахуп. Abazya sorunu, Adapazarı'nda oturan dört Abaz kökenli genç kızın ailelerine dahi haber vermeden savaşan soydaşlarının yardımına koşmasıyla yeni bir boyut kazandı. Kamuoyunda günlerce bu genç kızlar konuşuldu. Herkesin merakla aradığı bu cesur dört genç kızı, Kanal 6 muhabiri Hüseyin Can, Abazya'nın ikinci başkenti konumundaki Gudauta şehrinde buldu. Аԥсныҟа зашьцәа ирывагыларц хатә гәаԥхарала иаауаз арԥарцәа аҭыԥҳацәа рыцло иалагеит. Раԥхьаӡа иааз аҭыԥҳа Биргиуль Чуаз-ԥҳа лакәхеит. Лхәыҷқәа Ҭырқәтәыла иааныжьны иааз Биргиуль аибашьцәа иаҳәшьеиҳабыс дырзыҟалеит. Убри аибашьра аҷкәынцәа анцоз аӡы ирны убасҟан дрыцын, убасҟан лара раҳәшьа лакәын, аха уеизгьы-уеизгьы дыԥҳәысын, лгәы меиҭамԥаӡеит, дымшәаӡеит. Elbette korktuk yani, insan asker doğmaz. Birinci anlamı şey, Apsuva olduğum, ikincisi jurnalist olduğum, gazeteci olduğum, üçüncüsü de orada olmak istediğim gibi gerçekler var. Раԥхьа аҭырқәшәа ахьысҳәо, аҭырқәшәа сымҳәар сахьыҟало азын саҭамзааит, саҭарымзааит лҳәеит. Аи, ҳшәеит лҳәеит, имшәо гаӡома, ҳа ҳгаӡома лҳәеит, имшәо дгаӡом. Аха ари хазы са сжурналиступ лҳәеит, хазы сус ҟасҵоит, хазы сашьцәа срыцхраауеит. Уи азын сашьцәа ахьыҟоу саргьы саҟоуп ҳәоуп сгәы ишаанаго. Уҟара цқьа сымшәаӡеит лҳәеит. Лнаҩс Аԥсныҟа иааз аҭыԥҳацәа рҭаацәа ирцәыбналаны иандәықәла, ажурналистцәа ҳаиԥкақәа ахацәа ирзаанҳажьит ҳәа ирарҳәаз, усҟан иазгәааз ҟалазаргьы, иазхәыцызгьы маҷым. Аԥсуа илеишәа ицзаауеит дыԥсаанӡа. Ama geleceğiz diye ortaya kesin bir şey atmamıştık. Gidişimiz çok uzun zamandır yapmak istediğimiz bir şeydi. Burada durmak bizim için çok zordu. Аибашьра ианалага, иаразнакы ацхыраара ҳалагеит. Аԥсныҟа ашьҭразы Ҭырқәтәыла имҩаԥыргоз ацхыраарақәа зегьы ҳрылахәын. Аха нас иҳацәмаҷхо иалагеит. Иаҳҭаххеит ҳаԥсадгьыл азы еиҳаз акы аҟаҵара. Аԥсныҟа ҳцару ҳамцару ҳәа ахәыцра ҳалагеит. Ус адернек ахьгьы аныҟәара ҳаҟәыҵит. Уажәы иҳаӡбоз Аԥсныҟа ҳашцаша, иҟаҳҵаша акәын. Ҳашьцәа иаарҳар ҳрышьӡомызт, ҳҽыҵәахны ҳцар акәын азы, маӡала ҳарҿын ҳусқәа. Аӡәы иҳаҵеидыраанӡа амҩа ҳақәлеит. Исгәалашәоит, Адлер ԥҳәыск даҳԥылан, лхаҵеи лареи аҳәаа аҟынӡа ҳааганы ҳаурыжьит. Уаҟа аруаа гылан, урҭ шәабацо, шәахьцо аибашьра цоит ҳәа ҳарҳәеит. Ҳаргьы уи азоуп ҳзааз ҳәа анаҳҳәа, ар аҵәыуара иалагеит. Нас автобус ахь ҳнаргеит, уаҟагьы ҳазбаз ргәы ԥшааит, ҳаицҵәыуеит. Ус Черноморец ҳнеит. Ҳҩызцәа шокк ирзаҩызахеит, иџьаршьеит, Музафер Ҷакәуа дгәырӷьаны дхысит. Саҳәшьа даазҭгьы сара сзы мацара дааит сҳәон, аха шәара зегьы ҳзы шәааит иҳәеит. Егьырҭгьы игәырӷьаны ихысит. Ve dediler ki burada savaş var. Ne yapıyorsunuz? Biz de dedik ki bunun için geldik. Adam böyle baktı, baktı, ağlamaya başladı. Ведаҭ сыхьӡуп, сыкәазлоуп, Инегьыл. Арҭ аҷкәынцәагьы рабџьарқәа ркуп, аибашьра иалахәызар акәхарын, иахьа уажәраанӡа знык рабџьар кны еибашьхьазма, абри аҩыза азҵаара аҭак ҟарҵар сҭахын. Уажәы ҳара уажәраанӡа ҳамеибашьӡеит, аха арра ааҳҵеит, адисциплинагьы зегьы ибзианы иаҳдыруеит, абџьар автомат акыра ибзианы ахысра ҳдыруеит, уа иаҳдыруа уи ауп, аибашьра ҳамаӡам. Абҵарамза 27 Ҷлоуи Ӷәадеи Џьгьардеи аибашьцәа рныҟәареи ахәцәа ралгареи азы рхы иадырхәоз амҩа ҳаибашьцәа рнапаҿы иааганы Кәачара ақыҭа аҭарцәразы аоперациа иалагеит. Уи аоперациа Мрагыларатәи ахырхарҭа аруаа инарыгӡеит. Урҭ ирыцхраауан Руслан Кәлаа, Мушьни Хәарцкиа ргәыԥ аибашьцәа, нас Шамиль Басаев ибаталион. Уи агәыԥ Ҭырқәтәылантәи 18-ҩык аибашьцәа алахәын. Кәачареи Қьеҭуани ҭарцәны аибашьцәа Лашькьындари Цагери аҭыԥантәи аруаа иеиҿыркааз рхырӷәӷәарҭа ацхыраара анарҭа, Ҷлоуҟа рҭыԥ ахь ихынҳәырц рыӡбеит. Аха амҩаҿы ирықәшәаз аӷеи дареи реиҿагылараҿы Ведаҭ Кәаӡба дҭахеит. Данҭаха ауха раԥхьаӡа сара исаҳаит. Аҭел рзаарҵеит, абас, абас ауп анырҳәа. Сара икәаӡа еизызгаз, абас аус ауп иаҟоу анысҳәа, аҩны еизеит. Ус ирыӡбеит, иԥсрахьы сара сцаразы. Уара уаашьҭуеит, уахагылоуп, дшаамышьҭуагьы ҳдыруеит, иаргьы ус иҭахеит, аха рҳәеит, инышә напы уаргьы уныцаԥхап рҳәан, Аԥсны снеит, сара снеиаанӡа дрыжьхьан, са саннеи дрыжьхьан, нас иара иҩызцәа еибырҳәаз азакон ҟарҵеит дара рхала, ара ҳаԥсуа зегьы ара ҳаржьоит ҳәа. Са сҭахоит ҳәоуп дышцаз. Данцоз дсымбаӡеит. Дсымбаӡеит, аха табгьы дыгәхьаагоит. Сара уи иԥсра абра 4-5 шықәса раахижьҭеи раҳа схы адысҵеит, уаанӡа ҳәа даауашәа сыгәы аан. Çünkü инышәынтә ҳамбаӡеит, иџьаназа ҳамбаӡеит. Уи азы даауашәа сыгәы аан. 5 шықәса раахижьҭеи ҳгәы ҳартит, аха ихьаа рацәоуп. Оқани Баҳадыри ахәрақәа рауеит. Ахәцәа Гәдоуҭа ахәышәтәырҭахь иааган, Ведаҭ изы аԥсыжра еиҿкаан. Сахьԥсуа сыржьааит ҳәа ус реиҳәозаап иҩызцәа. Ус анырҳәа, иара ус иҭахеит ҳәа. Шәазыразхама убра дахьжу, иԥсадгьыл аҿы дахьжу шәазыразума? Мамзаргьы шәара шәындәылҵны шәнапы игәы иқәшәшьлар шәҭахызу? Иаҳҭахымкәа, ихароуп ҳәа изаҵәык ҟаҳҵеит, усгьы даҳзымцаӡеит. Сашьа рыцҳазааит, уи даныԥсы нахыс ауаагьы дрылҵит, ацәажәарагьы даҟәыҵит, асоназгьы дагеит. 10 шықәса дышьҭан, дымцәажәаӡакәаны. Уи итәы дагеит. Ама иҟаҳҵарызеи? Ҳара аҳәса инеиаҳҳәоит, ҳаҵәыуоит, акы ҳҳәақәоит, иаҳхаҳаршҭуеит, аха ахацәа ртәра ҳаиуадаҩуп. Игәы иҭаз иҿы иамҳәаӡакәа дцеит сашьа рыцҳа. Изхарагьы дзымҵәуаӡеи? Иаҳҳәарызеи? Шәызегьы иуадаҩуп, ҳазраагьы иуадаҩуп. Ефкан иаан иҟалаз рдыруаныз аҷкәынцәа ауасиаҭ аиламгаразы уажәы акыр рыҽдырӷәӷәеит. Ведаҭ Гәдоуҭа анышә дамырҭеит. Уи иаб ианаҳамҭалак сгәы сагоит. Иабдуцәа ргәы ҭоуп. Сымҩасыԥхьа зегьы нышәҭ збо саауеит. Аха исылшаз сынтәа иан днаганы нышәынҭа исырбап ҳәа сгәы иҭоуп. Адиаспораҿы Ведаҭ иҭахара хьаа духеит. Ведаҭ иҭаацәа ахьынхо Инегиоль рыҩныҟа ауаа хыҵны ирызнеиуан. Иан рыцҳа лажәақәа иахьагьы ҵәымаӷны сгәы иалоуп. Ари аб даныԥсы, аҭабуҭ иақәыршәыз ауп. Уаантәи иааит. Иақәыршәыз. Аиеи. Ари иаарышьҭит. Аригьы Аамҭас иаарышьҭит. Усҟан аригьы уаантәи иааит. Ари ҩбагьы. Напеилаԥса уаҩ дааӡоит, лабеилаԥса уаҩ дашьуеит рҳәоит. Лабеилаԥсоуп аԥсуаа ҳаԥсадгьыл ҿызхыз. Урҭ рыԥсы ақәырымҵар, урҭ ус имеибашьыр. Уа иаақәазгьы даара бзиа еибашьит, ара инеиз шаҟаҩ ыҟази. Хәыҷи дуи рымҳәаӡеит, ҭакәажәы ҭаҳмада рымҳәаӡеит. Еиха-еигәышла еибашьит. Абжьара рымаӡамызт, аха убас рыԥсадгьыл ҿырхит. Схьаа еиҳа-еиҳа ҽырӷәӷәон. Ведаҭ иаамышьҭахь дызусҭада ҳәа схәыцуан. Абри ҳауаажәлар ԥыҭҩык рҿы харызма? Ҭырқәтәыла сасушәа схы сыԥхьаӡон. Арахь сатәӡамызт, иаарласны Аԥсныҟа схынҳәыр акәын. Баҳадыри Оқани ахәышәтәырҭаҿы шьҭан, урҭ уаҟа ҳаҳәшьцәа рхылаԥшуан. Нас Аишьегәыли сшалҳәаз ала, Баҳадыр Ҭырқәтәылаҟа шәымгьежьын ҳәа дрылабжьозаарын. Eskişehir'den Abağlı Bahadır. Аԥсыуаҩ, dünyaya аԥсыуа olarak geldim, abaza olarak geldim. Ҳтәылаҿы аибашьра ыҟоуп. Жәларык аҟазаареи аҟамзаареи аҳәаа иқәгылоуп. Абри игәазҭаз даԥсуамзаргьы, дызмилаҭзаргьы арахь дааироуп. Ақырҭуа фашизм иаҿагыланы иҳацеибашьуа ақырҭцәагьы ыҟоуп. Сара Ҭырқәтәыла инхо Кавказаа рганахьала агәынамӡара сымоуп. Урҭ зегь раԥхьаӡа абри ақәԥара иахаҵгылароуп. Ҭырқәтәыла саныҟазгьы уи саҿын, уажәы ара сыҟоуп. Иаҭаххар, схынҳәны Ҭырқәтәылаҟа сцаны ацхыраара саҿызаауеит. Сахьыҟазаалакгьы Аԥсны азы ақәԥара саҿызаауеит. Ben devlet dairesinde çalışıyordum. Güzel bir geleceğim vardı benim. 4 milyon lira maaş alıyordum. Diğer arkadaşlarımın da işi gücü vardı. Ӷәӷәала ихәыз Баҳадыр ахәышәтәырҭаҿы данышьҭаз ихылаԥшуаз Аишьгьыл лахь ииҩыз ашәҟәы данҭаха ашьҭахь ауп лнапаҿы ианлауз. Саҳәшьа гәакьа Аишьегьуль. Сара аҩра сцәыуадаҩуп, аха сгәы иҵхо зҩуеит. Аамҭа цәыршәагаз, ҳаԥсадгьыл аӷа хәымга дақәланы даныҟоу, сара знапы ашьа хьтата партизанк иаҳасабала абзиабара закәыз схашҭу исхамышҭу сыздыруам, амала сгәырӷьаҵәа сыҟоуп, сыԥсыргьы, сырхәыргьы, ахьаа ду аҟынгьы сгәырӷьоит. Сыԥсадгьыл аҟны санырхә, аӡы санагозгьы, сгәы анхьаауазгьы сгәырӷьон. Уи аамҭазы Расул Ҳамзатов иажәеинраала аасгәалашәеит, саргьы сыдгьыл сықәиан. Сыԥсуа саанхо сзымдыруа, ахысыбжьқәа рыбжьара аҳәҳәабжьқәа срылан. Ԥсышәала, схатәы бызшәала сара сыдгьыл аҟны сыԥсы еибакуан. Сыӷәӷәаны, сыхәны сыҟазаргьы, сгәырӷьон. Абыӷба Баҳадыр. Баҳадыр данырхәыз ари Таус Плеба дырхәит. Таус Плеба ҳара уаанӡа Али иара игәыԥ иаарҵахьан. Нас ари аиҿахысра ианарклаз, ари апарламент аҿы охранақәа иҭахуп ҳәа ирҳәахьан, уаҩ изыҳәан гәыԥк ааҵатәуп ҳәа ианырҳәо, Адгәыр Харазиа, Али иҩызцәан, нас Акәатәи аҷкәынцәа зегьы убас 20-ҩык аара гәыԥк ҟарҵахьеит Гроза ҳәа. Уа салан саргьы. Мышкык есымша штаб ҳцалон. Мышкы ус ирҳәеит, ҳцоит ҳәа. Нас аԥылара еилаҳамкааи, ирласны аԥылара азыҳәан анахь еиҭах Шром ҳавсны, Таус Плеба ишԥарҳәо аԥсышәала исыздырӡом, уа ҳцеит. Уа ҳанааи, ақыҭа аанаҳкылеит, аха ақыҭа аанкылара 20-ҩык Ака Аӡынба ҳаицхраарц акәын. Аха уигьы дырхәны, дыхәны даан, аԥылара аныҟало дырхәызаап. Иара игәыԥ хәыҷык ашьҭахь аанхеит. Нас ҳаргьы агара бзиоуп, аха аанкылара хәыҷык ицәгьан. Нас ашьҭахьҟа ҳааит. Ари Крысталь завод иаҟан уа. Уаанӡа хәыҷык ҳагьежьит. Нас Гагра гәыԥ иааиуеит ҳәа исеиҳәеит Али, ацхыраара азыҳәан. Ари исхашҭит аиҳабы, аиҳабыгьы уа дҭахеит. Урҭ Ҭырқәтәылантә иааиз аҷкәынцәа уа дрылоуп ҳәа. Уа ҳаибабеит Баҳадыри сара, ачынла ашьыжь уа ҳаибабеит. Ус исарҳәеит, ари аԥылара ицоит аҷкәынцәа Ҭырқәтәылантәи зегьы иааит ҳәа. Нас ауха уагьы ус ркит, Адгәыр исеиҳәеит ус, уа ара, ари, уара ара уааз, хҩык ашәаира, саб ишьеиԥоу, Али, зегьы ара ҳауп, саргьы ус срыцҳауп, зегьы, есқьынагьы сара хәыҷык инаскьаргауан. Ара са сгьежьӡом ҳәа исҳәеит, ара сауп. Ус анакәха, ара уааз, нас ҳаушьҭаланы уааип ҳәа. Уа сынхеит, Нас Ҭырқәтәылатәи аҷкәынцәа ҳара ҳцаанӡа урҭ аԥылара ицеит. Аԥылара ианцо, ҳара ақыҭаҿы агәҭаҿы ҳцахьан. Арахь ауараҿы ашьха хәыҷқәа аан, нас Ҭырқәтәылатәи гәыԥ даҽа амҩа ихаланы нас илыбаарц акәын. Аха хәыҷык иахьцаз аҭыԥ еиқәҵәахуа аҭыԥ амаӡамызт. Нас егьирахьынтәи ақырҭцәа снайперцәа ана ахысра ианалаго, Ҭырқәтәыла маҷымкәа Ҭырқәтәылатәи аҷкәынцәа дырхәит. Баҳадыргьы аӡәы уа идыргаӡомызт, ирылшаӡомызт агара азыҳәангьы. Дыхны уа ишьҭоуп ауаа, аха ирылшаӡом. Ицаз уа дырхуеит, ицаз уа дырхуеит. Уи Гагрински аиҳабысгьы уа Баҳадыр игарц азыҳәан дцеит, уа дыршьит ақырҭцәа. Нас ауха хәыҷык анхәыхәло, 10 реиԥш специальный солдатқәа иаан. Урҭ иааны иҭыргазаап Баҳадыр. Саргьы уаанӡа исзымычҳаит. Уа Баҳадыр дырхәит ианырымҳәо, ауаа иааргон, исзымычҳаит, саргьы сдәықәла салагеит. Амҩа абжа санааиуа, абжьқәа исаҳаит, уара, уара, ушәызҭада, уара, уара ҳәа анысҳәо, ҳара ҳауп ҳәа анырҳәо, Баҳадыр уа дызбеит, Баҳадыр сыԥсуеит ҳәа исеиҳәеит. Аибашьра цон хырхарҭа рацәала, Аԥсны амца шакыц иакын. Аибашьра ианалага Адаԥазар зхала еиҿкаахаз агәыԥ анаара хазы-хаз иҟан, ԥыҭҩык Шамил, ԥыҭҩык Иаган ицын. Ҭырқәтәылантәи иаауаз аибашьцәа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа изҳауан. Гагра инхаз гәыԥҩыкгьы Баҳадыр дырхагылан, хықәкыс ирымаз Тҟәарчалҟа иԥырны, мрагыларахьтәи ахырӷәӷәарҭақәа рҿы аибашьра акәын. Аӷа имчқәа рыԥсыҽраҿы Тамшьтәи аоперациаҿы 300-ҩык аруаа мшынымҩала Тамшь иӡхыҵит. Лакәыт Зарандиа напхгара зиҭоз Тамшьтәи адесант иалахәын 26-ҩык ҳаџьынџьуаа рхылҵшьҭра. Урҭ дара ирҭахханы инеит, Мысра адесант аизгара саҿын. Вот, инеит урҭ Шамил ибригада аниаанӡа, раԥхьа ашьҭахь инеит, 56-ҩык ауаа ыҟан, Ҭырқәтәылантәи иааз 37-ҩык ыҟан. Вот, инеит, ҳҽахьазыҟаҳҵоз даргьы рҽазыҟарҵон, иҳадгылан. Урҭ ҳа ҳаиҵкьыс иаҳа еиӷьын, аԥсуара иаҳагьы еиӷьны ирылан ҳәа. Убас срыхәаԥшуан сара. Аха абри Владислав Григори-иԥа Арӡынба снеиган исеиҳәеит, абарҭ умган суҳәоит, иҳәеит. Абарҭ сасцәоуп, иҳәеит, Ҭырқәтәылантә иааит, иҳәеит, иҳадыԥсылар иԥхашьароуп, иҳәеит. Ну, салагеит исымгарц, аха ирымуит дара. Ас сааин иасҳәеит, ирымуит, сҳәеит. Сохрани им жизнь, иҳәеит. Ԥсыхәа ахьынӡамоу, изаҟа иузыхьчо ихьча, иҳәеит. Иашаҵәҟьаны иҳахьчеит, Анцәа ҳаихьчеит ҳара дара, иҳахьуаз зегьы еицҳахьуан, аха аӡәы заҵәык дырхәит, уаҳа акымзарак аӡәгьы имоуит. Абас ҳманшәалан ҳаӡхыҵит. Абас Анцәа ҳцәырга, ииуль 10 рзыҳәан. Ҳаицәыхҟьеит, ҳаиԥхьыттеит, Имдаҭ дыбдыруеит, Имдаҭ Агәас дҟьалан имацара, даанхеит. Дахьцо издырӡом. Ақыҭақәа ахьыҟоу издырӡом. Зегь ахьцоз сцоит иҳәан, ус днанагеит, нас издырӡомызт. Дҟьалан ақырҭқәа рахь дагеит. Амала рыбжьы аниаҳа еиликааит, шыԥсуаамыз дааҳәын, дхынҳәит, амала дыӡит ҳәа акәын дшыҟаз, адырҩаҽны дааит. Аиеи, нас Кәтол днеит. Ари даара ицәгьоуп агәаӷьра, ари аҩыза. Иҳазыгәаӷьрызу? Урҭ арепатриантцәа рганахьала ус ҳанӡхыҵ ара, амҩа ду анаанаҳкыла, убра 11-ҩык аҷкәынцәа ҭахеит. 38-ҩык хәын. Даҽаӡәгьы абольница аан дыԥсит, ихәыз Блаб аҷкәын. Впервые в истории абхазской армии. Причём десант был численностью всего в 300 человек, а по всем грузинским источникам проходит 1500 человек. Настолько десант мужественно боролся и дрался, что показалось, что их в пять раз было больше. Вот. Он выполнил свою задачу, соединился с фронтом, вот, перекрыл дорогу на то время, пока началась здесь основная операция. Вот. За это время уничтожено большое количество противника, захвачено несколько танков и уничтожено около двух десятков танков. Таким образом, они проявили очень большое мужество. Здесь, на главном участке нашего фронта на Сухуми, захвачен важный плацдарм, с которого может, в принципе, начаться дальнейшее наступление на Сухум. 1910 шықәса зхыҵуаз, 22-ҩык аҿар рыла еиҿкааз агәыԥ ҷыда 45 мшы рыҩнуҵҟа азыҟаҵара иахысит. Рымаҭәа рабџьарқәа еиқәшәан. Уи агәыԥ ԥызас Али дҟаҵан. Ҷыдала ҳаԥхьагылаҩ Владислав Арӡынба идҳәалан. Амацәыс захьӡыз ари агәыԥ аибашьраҿы иҷыдоу аоперациақәа нанагӡон. Уи адагьы аиҳабыра рыхьчареи ҭынч ауааԥсыра рыбжьара аҭынчра аиқәырхареи реиԥш ирацәаны аусқәа рнапы ианын. Саргьы Аԥсныҟа саннеи ари агәыԥ салалеит. Агәыԥ Арӡынба идҵала Лиосик Цыгәба игәыԥ идҵаны ашьха идәықәырҵеит. Бергьуль Али имала даанылмыжьит, амедиаҳәшьа даҭахуп ари агәыԥ лҳәан лҟәаҟәа лавтомат аахьшьны ашьхарахь дрыцхалеит. Аибашьра аанҵәаанӡа лабџьаргьы шьҭалымҵеит. Шамил Басаев икомандаҟынтә санца, ашьра сцан, егьи, нас Адгәыраагьы ҳаибабеит. Догәа рнапы иацәажәоит ақырҭцәа ҳтәқәеи, ҳа ҳнеиуеит Аҟәа апарламент ихьчатәуп. Уи азын изҭаху риск ду, ҳаршьыртә процент ирацәоуп азыҳәан абас ҳцоит, давай, ҳцап, егьи, убра ҳҽеибаҳҭеит. Адгәыр иоуп иахагылоу. Нас уи иҟамлаӡеит, нас, ишыжәдыруа еиԥш. Нас иҳәеит, ашьха ҳацап, Лиосик иахь ҳцап, иҳәеит. Лиосик ила ҳалыбаап, арахь иауп, усгьы уахь ацхыраара иаҭахуп, иҳәан, бзиоуп, сҳәеит. Уахь ҳцеит, нас аӡәы командирс далырхыр акәын, иара иоуп, аха иалҳәеит, уара Ҭырқәтәылантәи арҭгьы аҷкәынцәа шәаҩызцәоуп, хәыҷык уреиҳабуп, уара уаҳцап, иҳәеит, насгьы. Штаб аҿы уанцалак патрон аурҭоит, сара исырҭаӡом, иҳәеит. Егьи ус шәакәымзар, командир ҳәа, ус, командир, усҟан ҳаҩызцәан ҳа зегьы, аиҳабы ҳаман, Адгәыр Харазиа иакәын. Abhazya bizim hem ana vatanımız hem ata vatanımız. Türkiye'de biz sürgünde yaşayan bir halktık. Savaş başlayınca buraya savaşmaya geldim. Ana ve ata vatanım olduğu için geldim. Цәыббрамза 18 Али аштаб аҿы иаашароу гәыԥ адәықәларазы имазеизароуп ҳәа аниарҳәа, Баҳадыр адырра иаҳҭеит. Иуҭахызар уҳацаала, аха аӡәгьы иоумҳәан анаҳҳәа, мап икит, дызхагылаз агәыԥ аанимыжьит. Ажәылара ицозар ҳаанрыжьуам, сҩызцәа срыцыз, иҳәеит. Ашьыжь ҳмазеин. Сара ахәышәтәырҭаҿы ишьҭаз Олџьа иавтомат ауаа раимысхит. Ҭаарык Ашәба ҳгәыԥ далалеит. Ауаҩы уааԥсаны уаҟами, аибашьра ацара иаҿуп, џьара дына ауаа аҭахоит, иԥжәоит, узрықәкуа дынақәа, ну, ибзиаӡам, нас, психологически ауаҩы дара аԥсуа иӷәӷәаӡаны, егьысгьы уааԥсоуп, нас ишәарҭоугьы џьара положениак улақәшәар, Акы ҳақәшәеит, исгәалашәозом, иҳақәлеит, егьи ҟалеит. Џьара сықәтәоуп аԥхьара, дынала абас ахра умышьҭа узлыбааӡом, аминақәа ыҵоуп, минный поле алахеит абас. Исхәыцуеит уажәы. Ушьҭа нас сыԥсы сзымгар ҟалап ҳәа убас. Иубоит, нас, анахь сызцом ара. Аԥхьа слыбаар, даже ахра антык, дара тәоуп ақырҭқәа. Рышьҭахь соуп арахь. Срылоуп, короче. Исхәыцуеит, абра исусузеи сара, абас стәан, сабааи, са Стамбул абоҟоу, са сабоҟоу ашҟа, амҩа сыздыруам, абри ишьар сабацо? Са единственный зегьы реиҵкыс исхамышҭуа моментқәа абри план сыркратәи абас адынақәа санақәшәа, убасҟан исхашҭӡом, потому что уԥсы шҭоу уааркыр, ҳашьа хырхуеит, уи уа местный аԥсуаа нас царҭа рымаӡам, игылеит, еибашьуан, уара усс иумаз, ара уаазгеи, уаҳҿагылан умеибашьыр ҟалома ҳәа. Уи цәгьаԥсышьа ҳарҭоит, нас ус. Здыруеит, нас, ачаи ҳашақәдырмыршәаз. Убри сацәшәон азыҳәан, убри ас сақәшәаратәи аплан сыркратәи амоментқәа схашҭӡом, убас уадаҩрақәа анаҟала, схәыцуа салагон. Абыржәы сыркыр, исырзыруеи, исыԥсыхәои, ма сшьысшьып, ма схы рыдысшьылап, уигьы мариаӡам, нас ухәыцуеит, ушәоит. Нас абра сзаба, исусузеи, ашьхаҿы џьара стәоуп, аҵх абжьон, амҩа сыздыруам, са сабоҟоу, сыҩны боҟоу, урҭ зегьы угәалашәоит нас. Нас абрантәи сыԥсы згар, убас исыӡбеит сгәаныла, уаха сымԥсыкәа срыцәцар, сырмкыкәа егьи нырцә сзеисыр, Гәдоуҭа раион џьара нас, Ешыраҟа. Уаҳа сара еибашьра, меибашьра, исусыз, исеибашьуеи ҳәа убас схәыцуеит. Адырҩаҽны сыԥсы зымгеи, иаразнак еиҭарахь аибашьрахьы. Уи умшәо, ус ухәыцуеит, наверное, нас имшәо аӡәгьы дыҟам аха. Ауха даҽа ҭыԥк аҿы ҳаанхеит. Ашьыжь амҩа ҳанықәла, абар Шрома сагәыдыԥшылон, схьаақәа ҿыцхеит, абар Ефкан ицәаара снахьыԥшит. Уи ус изызбоз Шрома дахьҭахаз азоуп. Раԥхьатәи илҵшәадахаз ҳхәахьы ҳцон уажәы. Ҳаидара мҩангага Гәмаа акалҭ аҟны абыр лашӡа уад қыҭак аҿы инеит. Ара Ака Арӡынба игәыԥ ртәарҭа акәын. Беқьыр, иубома фуникулиор, иҳәеит инапы рыхәхәо Али, абар сгәы ҭыҵны ицон, абысҟак ҳазааигәахама Аҟәа ҳәа. Зегьы маншәаланы иҟалар, Аҟәа мышқәак рыла ҳалалар ҟалон. Ҳҽааибыҭаны мышк шакыз ҳдәықәлеит, ҳаанагеит ҩадатәи Ешыра, убрыстәи Каман ҳалбаарган, амашьына дуқәа рыла ҳааит Гәымаа ақыҭараҿы. Уаагьы нас уахык абри стекольный завод зыхьӡу аҿы ҳаԥхьар акәхеит, избанда, ианшалак ҳдәықәлар акәын. Ҳара ишҳарҭаз ала, ԥыҭҩык иргәамԥхозаргьы, нас, информациагьы, нас, еибашьра ҳаздыруазма аԥсуаа аҵыхәтәантәи аамҭазы, ҭынч аԥсҭазаара иашьцылаз. Нас, иара аибашьра атәы здыруаз, аҵара иалгаз ауаагьы ҳамамзар акәхарын. Уи зхысҳәаауа, абри ижәбо ахәықәан ада-ада иҟоу иргеит шәа шәаԥхьа, иацы иган, ишәзыԥшуп, Аҟәа алаларазы шәымч рыцышәҵароуп ахьырҳәоз, ҳахьдәықәырҵаз ҳнеизар, о, Аллаҳ, аӡәгьы ҳбаӡом, арахь, ишԥасҳәаз ари, 40 метра ҳааигәара ақырҭцәа ҳрылаҳазаап, иаҳзымдыруакәа. Абра аҩнык ауп хыхь, абра, арыӷьарахь. Убра аҷкәынцәа саргьы даже, Аҩӡба Баҭалраагьы абра ушьҭа хәыҷык ԥсышьа рҳан, уа сшьҭарҵан. Даргьы шәишәик рыԥшьаан, иршьын, егьин, сааԥшаанӡагьы сааԥшын, уи ишьахкра шаҳфоз, Ҭырқәтәылантәи группак ааргеит, ара иоуп, ашәпақәагьы ирыцуп ҳәа сарҳәеит. Снеиуеит сҳәан, снеин, ашәпа аҩны, аӡәы дыҟоуп, уи дыҟоуп, Олџьаи дыҟоуп, егьи, шәара шәааи, са сахь сцеит арахь. Арҭ исыман арахь сааин, арахь ҳҭалеит. Нас дара приказ ҟарҵеит, арҭ ацхыраара ҟаҵатәуп, абрахь хыхь шәыҩхаланы, арахьала ацхыраара ирышәҭароуп ҳәа, акараагьы арахьала еилыбаараны иҟан. Ҳа ҳцеит, аха дара излымбалҵеит. Излымбалҵеит. Нас аҷкәынцәа раҳҳәеит, ашьҭахьҟа игьежьаат, арахь иааиаат, арахь игьежьны, арахь ашьҭахьҟа хәыҷык иааиаат ҳәа. Издыбааӡомызт, нас Ҭарык дсышьҭит. Арахь Гәымсҭатәи ахырхарҭеи абжьыуааи рганахьала ажәабжь бзиақәа ҳаҳауан. Ҳаруаа Гәымсҭа ирхьан. Мрагыларахьгьы рҽеиҩшаны, рыбжа Галҟа, рыбжа Аҟәаҟа идәықәлахьазаарын. Аԥсуаа аӷа ҭԥыххаа иқәҵара иаҿын. Нас ҳанрыхәна, адҵа иҳамаз наҳагӡар акәын, излаҟалалакгьы ари еибашьроуп, ҳазыԥшын, абыржәы акәымзар ԥыҭрак ашьҭахь аӷа уиҿагылоит, нас ма иара дузыԥшуп, ма ара уиқәлоит, егьиуеит, зегьы урзыԥшызароуп, урҭқәа ҳдыруан азы, Анцәа ихьӡала ҳҳәеит, ҳалагоит. Избанда, уи ҳа ҳамацара ҳакәӡамызт, Гәымсҭа Аладатәи Гәымсҭа инаркны, Аҟәа акәша-мыкәша, иахьхьи университет, иахьа Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет иахьыҟоу аҟынӡа абас полумесяцшәа ҳасабала зехьынџьара ҳакәшаны, артиллериа хысуан, егьиуан, нас аҵыхәтәантәи жәылароуп рҳәан, ҳамчқәа зегьы ааибыҭаны ҳахьдәықәлаз, нас убранӡоуп ҳахьнанагаз, уи сыԥсымзар амза 21, 22 рыбжьара цқьа исгәалашәаӡом, ҳара ҳбаталион, нас ҳарымарахь иааз арахь абаталион, нас ҳарыӷьарахь иааз анахь ҟабардатә баталион егьи, зегьы ҳҽааибыҭаны Анцәа ихьӡала ҳҳәеит. Ӡаус ишидыруаз, урра зҳәаз ҟалеит, аимарџьа зҳәаз, Аллаҳу акбар зҳәаз ҟалеит, ҳдәықәлеит Аҟәа ҳалаларц. İki. Erkan, üç. Bahadır, dört. Beşinci kim? Ҳара абрахьала ҳааит, схала абас ҳааит. Абрахь ҳабжьалеит. Баҳадыр рыцҳара, ус хыхьынтә абас илыбаарны иҟан, иа дахьҭахаз абна аҩны ашьҭахь, абра ашьҭахьшәа иҟан, ус убра дҭахеит. Ҳара ас ҳалаланы ҳцеит. Нас танк арахьала иааит, танк уа иеихсит. Нас ашьҭахьҟалагьы арахьла ҳааит. Ашьҭахьҟагьы ас Инал-иԥа аҷкәын, абри космос инженер, убра даҳашьҭыхеит, убри даҳаманы егьи ҳааит, ҳанааиуаз Адгәыр абра дахьҭахаз, Адгәыр. Аиеи, аиеи, ара. Уи ҳа даҳацын. Ҳа даҳацын. Нас ҩынтә ааны анижәлозгьы ас ҳааит ҳара. Еиҭа ас ҳааны, абри телевышка аҵаҟанӡа ҳцаны, нас абрахь ҳцеит, Ҷамбахьы. Нас абрантә улыбаар, Ҷамбоуп. Арҭ атанкқәа еиҭабоз аҷкәынцәа? Аҷкәынцәа абра, ҳара абрахьынтә ҳалҭала, дара ҳцеит ҳәа, иажәланы ицеит уахь, иҳавсны ицеит. Ҳаихсит танк, имцааит ҳәа ҳҳәеит, ҳҟааит, ҳхысит танк. Иаҳахеит, аха иаразнак шьҭахьҟа изымжьӡеит. Хыхь телевышка аҟынтә птусла. Аиҿагылара иара уброума? Убра иӷәӷәаны иҟалеит аиҿахысра, иӷәӷәаны иҟалеит усҟан. Атанк, дара атанк идәықәлеит арахь, дара атанк аҟынтә ашьҭахь. Ҳара иҳаихсит ана, иначы. Иҳаихсит, аҭӡы исықәхеит, егьит, аиҿахысра абра ашьҭа иҭалеит, ну, 3 метрак, 4 метрак абас ҳаиҿанагалеит уа иӷәӷәаны. Бырцха аҭарцәразы аҩбатәи абригада ахԥатәи абаталион акомандаҟаҵаҩ Фата Дбари урҭ ирыцхраауаз Адгәыр Ҳаразиеи Али Ашәбеи напхгара зырҭоз агәыԥи Аҟәеи Гәымеи рыбжьаратәи амҩаҿы иҟаз Иашҭуха иажәлеит. Иҟалеит аиҿахысра ӷәӷәа, аԥсуаа ртанк ҭархан. Иҭаз аруаагьы ҭахеит, дхәын акомандаҟаҵаҩ Фата Дбар. Ҩнықәак ҿы ҩноуп дара абна. Абна ҩноуп, иаҳбоит, Ҭарык гранатомиот икуп, ус сшьит, уцаны сшьит, абна убра ихсшьит, уцаны убра ихсшьит, нас ҳарыжәлоит. Дцан дахәаԥшит, ас дахәаԥшит, ас дыхынҳәын дааиуеит арахь. Саргьы мааин сшьит, бжьны уцаны убра ихсшьит. Дыччоит, даахынҳәын, дыҩуа дцан дыԥеит. Дыԥан дыхысит, дыԥан дыхысит, иақәиршәеит. Иара ас иҟаиҵаз иура иазхом, ана асетка ауп. Иаура икьаҿуп азыҳәан иазхом, нас дыԥаноуп дышхысыз. Ааит, нормально, шәааи шьҭа. Уара, убри амч шәызҭоз, шәымшәаӡози? Ашәара вообще ҳашәаӡомызт, иа. Интерес, аха абас иаҳшәаӡомызт абригьы. Ҳарҭқәа аӡәы дыршьыр ҳазшәон акәымзар. Дара ара иӷәӷәаны ҳаибашьит, абра, ара ашьҭаҿы километр. Нас абра аҩнаҿы иҩналеит, абри ашьҭа иҩналеит, абни акәакьаҿы ашьҭаҵәҟьа са сышьҭан, пулемиотла схысуан абри аҩнаҿы. Абра иҩналеит шьҭа, абрахь, ну, 3-4 метра абас ҳаиҿанагалеит ара иӷәӷәаны. Нас танк дара ртәы иааины исеихсит арантә. Нас зегьы сықәҳаит. Адгәыр танк ахь сцаны схысуеит иҳәан, ашьҭахьла дцан, дыҩналан, мухала дхысит, аха аҭӡы дадгылан дхысын, дыблит. Ишьҭахь ҟәаҟәақәа зегьы иблын. Танк абра иауп, азхәыц шьҭа, ҳара ара ҳаиҿахысуеит. Абра абас, абас, абас ҳаилан, абас ҳаилалеит. Абас. Метр, 2 метр, 3 метр, адеи хыхьынтә, ҭаарых хыхь дхалан, абра абалкон аҵаҟа иааит. Арахь соуп. Уигь дыччон, бара, усҟангьы дыччон. Усҟангьы ҳаирыччон, дыччон. Шәаангылеит, ара иоуп. Нас узымхысуа, даҽа ҩыџьа сазыԥшып, иҳәеит, арахь иааиуеит, дыччон. Ара х-командак, Аԥснытәи х-командак лбааит, нас Аԥсны аганахьала, арахь, ҳаҷкәынцәа рганахьала х-командак лбааит. Акара илбааит арахь, Гагра арахь илбааит, ҳара Агәҭантә ҳцеит ас. Х-командак абас ҳалалеит ара. Дара ишәҿагылаз рымч ӷәӷәазма? Иӷәӷәан. Арҭ изымлыбааӡеит, арҭ изымлыбааӡеит. Шьҭа ҳара ҳазҭаркыз уи азыҳәаноуп. Ара полностью нас ҳҭаркит, абранӡа ҳҭаркит, абрантә ҳазҭыҵит, ҳахьысҳәаз ҳҭаркит абас. Ауха Тимур 10 напхгара зиҭоз актәи ашьхаруаа ринтернационалтә рота Гәымеи Аҟәеи рыбжьаратәи амҩа ҭыԥк ааныркылон, харантәи аиҿахысрақәа ирылагеит. Валери Чхинџьериа напхгара зиҭоз арезервистцәа ррота арахь иаашьҭын. Аӷа ахәы иқәлаз аибашьцәа ирықәкны ахысра далагеит. Ерсин Чкәуа иахьыҟаз аҭыԥ шәарҭараны иԥхьаӡаны, аҷкәынцәа рахь дылбааны, рхы рыхьчартә иҭахханы уахь иҿынеихеит, шьаҿак ҟаимҵакәа дырхәит. Ну, ааигәа даҳцәыԥхеит иара Ерсин Ҷыкәуа рыцҳа. Иара, нас, абри гарнизон аҩныҵҟа отрядқәа ыҟамзи, Ҭырқәтәылантә иааз еиҳабыс қәрала дҳаиҳабын азы ҳаԥхьа дҳаргылон, раԥхьаӡа убри снайпер дақәикит. Уи ҳаивагылан, абас метрқәак шҳабжьаз, даннахәы, иаразнак одеалак, ажәкагьы дықәаҳгароуп анаҳҳәа, ԥыҭҩык уи дықәыргарц иалагеит, ԥыҭҩык арахь нас, иахьынтәахысуа зегьы изгәаҭаны, нас иаанаҳкылар акәын арҭ тәах раҳҭарц азы. Убас шаҳҳәоз, Ацәба Омар дырхәит. Ари Ерсин дҭыргахьан, аха Ацәба Омар, я говорю, са сузыԥшуп, абра уҽаанкыл, избанда абас иҟәашран, имардаран, анести даараӡа иаартны дырбон, иааигәара неишьагьы аӡамызт, избанда ушьҭа иаарымаз зегьы ҳгәыдырҵо иалагеит. Ари, нас, хәыҷык высоткашәа иаамыззи, абас ладон ҳанызшәа ҳарбон азы ишәарҭан. Убра уахьышьҭоу уԥсызшәа ааҵаны ушьҭа са сузнеиуеит ҳәа сшыԥшыз, сыԥшызар уабаҟоу, сабаҟоу егьи ҳәа Баҳадыр Абыхба рыцҳа ибжьы ааиргеит. Даже исгәалашәоит ибзианы, ҳа ҳалалеит ҳцаны, арҭ иаангылт уа, ихьцо рзымдыруагьы убра ихықәтәаз иқәхеит. Ахысра иаҿуп ҳашьҭахьынтә, ушьҭа ҳа ҳзын ишәарҭахеит. Километрак иазааигәаны ҳцахьан, уа сгьежьны сааит, уантә, исгәалашәон. Сыхәнеит, шәымхысын, уа ҳа ҳауп, шәхысуа, ҳа ҳауп. Шәлыбаа уантә, егьи ҳәа абас ирасҳәеит. Шәцаны ираҳҳәа, нас, ус иҳаӡбеит. Нас убра исаҩҳәеит ахәылԥшьҟан. Уа баталионынтә Габлиа ҷкәынак даан, Баҳадыр дырхәит ҳәа. Дыхьоу ихароуп, ҳазнеиӡом, снаипер хысуеит убра. Иаҳҵаша ҳаздырӡом, убра дкажьуп ҳәа исаиҳәеит. Нас иҵегьы аамҭа цеит, абас 2-3 сааҭ, еиҭа нас ҳаангылт аӷәыхәа нас. Џьара еиҭа сыгьежьны сааит. Сразҵааит, баҳа, ани Габлиа ҷкәын дцан уа, спецназ шьагьиан, дрыҳәеит, шәаала, абри дылаҳгап ҳәа. Ардан Қәабиа, по-моему, еиццеит, убри урандык дааргеит, дыхәны дахьааз, ашьа иссеит ираҵәаны. Ерсин ицхырааразы инеиз аҷкәынцәа рахьынтә Омер ацәашба дырхәит. Ерсин даналырга, Омер иалгаразы Ерқан Қәҭарба ацхыраара иҭаразы Баҳадыр рааигәа днеит. Амш ахәларахь инеихьан азы аӷа ибарҭаӡамызт. Аибашьцәа ихәу метрак аҟара дырҳәазахьан еиԥш, рааигәа амина ршәыга дара ахьыҟаз ианкаҳа, рыхҩыкгьы аршәит. Ерқан имахәари ишьапи хәын. Омери Баҳадыри ахәра рмоуӡеит. Ус абомбақәа икаҳауаз аԥҽыха Баҳадыр ишьапы ахәит азы, акыр аамҭа дымҵысӡакәа дышьҭан. Баҳадыр иӡбахә ахьысҳәо, уи нас иҭоурых мҳәакәа сзивсуам, избанда, мызкқәак раԥхьаӡа иӷәӷәаӡа дхәны, ара нас первый помощь захьӡу иҭаны, нас Ҭырқәтәыла аадыршьҭын, дырхәшәтәуашәа, уаагьы нас абри аҵыхәтәантәи ақәыларақәа шҳауаз егьиуаз идыруан, дыбналан, абольница ндәылҵны дааит, ара дҳалагылеит. Иҟаумҵан, иумун, егьиуа шаҳҳәоз, абольницахь дҳазнамгакәа дҳашьҭалеит, иҽааибыҭаны, ихәрақәа ашьа шаанагозгьы убас дҳәазо дааит сааигәара. Уара умааир акәын, са сизыԥшуп, иԥсы ааҭалар, са дҭызгоит, хәыҷык иааҭышәынтәалар ари ахысрақәа егьиқәа. Аха ушьҭа иарбан аанкылара, артиллериагьы дәықәырҵо иалагеит. Избанда, ҳа ҳамацара ҳакәым, арахь аҟабарда рбаталион рбеит, ари аганахь иааз абаталион рбеит, егьит, амчрақәа шааиуаз анырба, ирымаз зегьы дәықәҵара иалагеит. Ари нас уаџьал анааилак, нас ҽакала уҟанаҵозар акәхап. Ари саҳа изыԥшуп хәыҷык, минуҭқәак, иара иеихӡом, ҭынч дықәиоуп, егьиуп ахьысҳәоз, ари Баҳадыр рыцҳа изымчҳаӡеит. Ерқан, уа иҭаҳгароуп, даҳцәыршьуеит, иҳәеит. Уа еимак-еиҿак ҟамлакәа, нас ибзиоуп, ҳабџьарқәа абра иааины, ҳааины аҭырқь ижәҩақәа ҳаарымҵасны, абри ахәык дылбааҳгаанӡа ҳаанымгылакәа ҳцоит, ҳаплангьы ҟаҳҵеит, уа секундқәак роуп ахысрагьы ишцоз, аха ҳара ишаҳҭахыз еиԥш иҟамлеит. Ҳара еибаҳҳәо, нас ус рымҳәои, уи планк ҟаиҵоит, аха анцәа иплан хазуп, уи ауп иныҟәо ҳәа. Ҳнеины ҳааимҵасын, метр 15-гьы даахәнаганы, абри ҳабџьарқәа ахьышьҭаҳҵаз аҟынӡа ҳахьааиз, убра иааины артиллериа ҳалахысит. Ҳканажьит, иааины ҳааигәараҵәҟьа аҵла иаахын иԥнажәан, абас ҳаилаҩынтны ҳканажьит, џьара ақәыцра ҳаланыжьит. Уа са схәит. Иара ари нас Омар Ацәшба уи иамак дҭанажьит, егьит, уаҳа акагьы имаахәакәа, ихьанҭангьы дхәӡамызт, аиашаз, аха нас уи ашок цаанӡа иузеилкааӡом. Амышьҭахь еиҭа ахысра ишаҿыз, еиҭа абомба иааины ҳавара мыждаразы уигьы ҳааигәара икаҳаит. Усҟан Баҳадыр иҳәҳәабжь аагеит, абас схы ишьышьуан, нас иара уеибгоуп, ушьапы амнахӡеит, егьиӡеит ҳәа, сирҭынчуашәа егьиуа дсацәажәон. Сара нас паралич сыхьзаап аамҭалатәи ҳәа убас сзымҵысуа сахьааз, са сгәы ҟаиҵон арыцҳа. Нас ҳабжьы ҳаргеит арахь, шәааи, зегьы ҳахәны ҳканажьит, ҳҭыжәгароуп, егьироуп ҳаха. О, Аллаҳ, ҳабжьы заҳауада, ани ахәык ашьҭахь рҽеизганы илбаазаап уахь. Ари уара ҳа ҳаԥсыз џьашьаны изааиӡом, егьиӡом ҳашеибаҳҳәоз, уара, сара сҳәазаны сцар ауеит, иҳәеит. Уара узҵысуам, аригьы ара дҭажьуп, иҳәеит, са сҳәазаны сцап шиҳәоз, амни ахәык аҟынӡа даахалан, еиҭа снаипер дгәеиҭеит арыцҳа. Иҳәҳәабжьала нас ҳаицәажәон, егьиуан, са исыԥхьаӡон, быжьцырак иаахеит. Ну, иара итәала диргәаҟит арыцҳа. Арахь ааигәара аӡәгьы изааиӡомызт. Усҟан ари Валера Чхьынџьери рыцҳа ибжьы саҳаит. Сыҷкәынцәа, шәабаҟоу, егьиуа ҳахьӡқәа иарҳәозаарын, усҟакгьы ҳаибаздыруа џьыбшьо, мышкы-ҩымш убра ҽеибыҭарақәа рҿы. Ҳаиҿаԥшит аҟароуп, мамзар дызусҭоу ҳаздыруазу, Ҭырқәтәылантә иааз хьӡқәак иарҳәон, абарҭ убра икажьуп, егьиуп ҳәа иарҳәоз Аллаҳ идырп. Изымчҳакәа сыҷкәынцәа шәабаҟоу, егьиуқәа ҳәа сыхьӡ иҳәоны, Валера умааин, снаипер аус иуеит сҳәеит. Убра улба, уааҳзыԥшы, хәыҷык иааҭынчхар, иаахәларгьы исҳәеит, аха асааҭ 3 реиԥш ҳаиҳахеит. Ахәлара макьана иабаҟоу? Шәымдыруеи, 7-8 рҟынӡа. Уигьы изымчҳаӡеит, рыцҳа, нас Ҭырқәтәылантә иааз шьоукы са исыдырҵан, иԥсны икажьуп арахь, нас ихьымӡӷишьеит, даԥсуами, рыцҳа, умааин снеиуеит, умааин снеиуеит шаҳҳәоз, илахь агәҭаҵәҟьа иақәшәеит. Баҳадыр дахьихагылаз убра дкаҳазаап, рыцҳа. Баҳадыр ибжьы саҳаит, Ерқан, баша уиҟәаҵ, иҳәеит, абра дкарыжьит, иҳәеит. Цыва иоуп, иҳәеит. Шьҭа ашәарҭа араҟам, сцаны сҩызцәа ацхыраара рзаазгап ҳәа аҩада дҳәазо дандәықәла, дгәазҭаз аснаипер ҩынтә диеихсит. Убри аамҭазы Баҳадыр иҭыгаразы иааигәа инеиз арота акомандаҟаҵаҩ Валери Чхинџьериа аснаипер ихы иқәшәеит, дҭахеит. Ихәрақәа ирыхҟьаны изымҵысыз Баҳадыр хәылбыҽханӡа уа даанхеит. Иара аснаипер даҽа ҩынтә-хынтә раҟара диеихсит. Быжьхык заахаз Баҳадыр ӷәӷәала ашьа ицәцахьан. Аамҭа ацара иаҿын. Ихәны ишьҭаз Баҳадыр дырзалгомызт. Кавказ аҭыршба ҷыдала иахьеигӡаз аруаа ахәцәа ралгара ицеит ҳәа нарылаҩит. Асааҭ 10 ҟалахьан. Уахь санхала, избеит уахык аԥхьа аиҿахысра ӷәӷәа ахьыҟаз алашьцараҟынтә аарлаҳәа шьоук шаауаз. Усгьы ҳара ҳтәқәа роуп сҳәан, уо уара ҳәа рықәҿысҭит. Арҭ Кавказ иҩызцәа ракәын. Анцәа иџьшьоуп, арҭ Баҳадыр далыргазаап сгәахәын, уахь снарԥылт. Ииашаҵәҟьаны Баҳадыр дрыманы иаауан, иаразнакы саргьы снапы рыласыԥсеит. Баҳадыр, сашьа, сара соуп, Беқьыр! Беқьыр, сашьа, сыԥсуеит, иҳәагәышьеит. Аҷкәынцәа ҩ-гәыԥкны ишаны, гәыԥк аҩада иахьцаз, ԥшьҩык хәны иаанхазаарын. Ҳара даҽа ганк ахь иҟалан, ианыхәо ауп сара иансаҳа, абри ихәны ишьҭоуп ҳәа. Аҷкәынцәа еизаҳган, усҟан ҳкомандир дҭахеит, Чхинџьери. Азыҳәан уи акәхап акоманда ҟазҵо дзыҟамлаз. Сара аҷкәынцәа ҳара еицқәаз ианҳаҳаҵәҟьа иаразнак ҳҽеибаҳҭан, ԥыҭҩык, избанзар, ԥшьҩык раагара цәгьоуп абна ашьха албаагара. 20-ҩык раҟара ҳҽеибыҭан, хәлахьан ҳцеит, рыԥсы ҭан усҟан ианаҳгоз, иара саргьы исгәалашәаӡом, ԥшьҩык ааҳамгози, убас ихьанҭоуп ари носилка изҿу. Ерқангьы дхәны дыҟан усҟан, Ерқан Қәҭарба, аха Баҳадыр иԥсы ҭан, аха уи дшьабеит, нас Гәдоуҭа Афон днаргаанӡа дыԥсгәышьеит. Даара, даара ҳгәы далоуп абри. Умшәан, ара ауаа ааит уажәшьҭа ҳәа сҳәеит. Фыжьара сырхәит, сеиҳәеит. Сшьа иршьаӡаны исцәыӡит, сшьа иаҭахуп акгьы. Ус бзианы ихаҭа идыруан. Ианааиуа ахьҭа дакызаап, ахьҭа данакуа, диалаҳаԥшьааит, исымбаӡеит, нас сара сакәа сыман, уа уи иаҳҭеит, нас ирласны Каман игатәуп ҳәа исарҳәеит. Каман азыҳәангьы ари машьына хәыҷқәа ами, амбуланс, уа иргарц ирҭахын, саргьы исҭахын, абџьар иҟалаӡом ианырҳәо, абџьар-мабџьар ҳәа акымзарак исаҳаӡом, саргьы саҩуеит ҳәа, сыбџьаргьы исыманы уа сцеит, Каман ҳааит. Ари 12 реиԥш ҳасауп уахынла. Каман ҳанааи, Баҳадыр усгьы иара ихы идыруан, аха ишьа ирзымԥшааит, ида ады ирзымԥшааит. Ас агәыр ҟарҵоит, ашьҭахьҟа иааиуеит агәыр. Ирзыԥшааӡом, анахь ишьапы иахәаԥшит, анахь иахәаԥшит, анахь иахәаԥшит, ирзымԥшааит. Нас Гәдоуҭа иаҳгатәуп ҳәа исеиҳәеит. Нас ишьҭаххеит, Гәдоуҭа иаҳгоит, Гәдоуҭа ҳааит. 4 сааҭк ицама сыздырӡом шьа, ну, 3, 4 рыбжьы еиԥш, Гәдоуҭа акәымкәа, Гәдоуҭа ҳааиаанӡа џьарак больница иоуп, Афон аганахь ҳацауп. Уа ҳанааи, нас дыччаргьы ҟалаӡом ианырҳәо, счажәон, дмыччааит ҳәа счажәон есқьынагьы. Нас больница ҳанааи, ус сахәаԥшит, ҳаама ҳәа исеиҳәеит, ҳааит, Анцәа иџьшьоуп, Анцәа иџьшьоуп, ҳааит, умшәан ҳәа исҳәеит. Нас операциа шьҭадыргеит, аха уа дкаҳаит. Уа арантәи хәыҷык патрон иақәшәазаап, уи ицәгьазаап хәыҷык. Егьырҭ анахь шьапқәа уи ара егьаурым ҳәа ирҳәеит, аха арантәи егьилымшаӡеит. Нас врач ари кабардинец врач даан. Уи исеиҳәаз, дҭахеит ҳәа исеиҳәеит. Уи нахыс исызҳәом сшыҟалаз. Схала схы сацәажәон. Сгәаҿы иахьагьы ашьа аауеит, арахь исылшо ҳәа акгьы ыҟам. Бзиа избо убасҟак ирацәаны исцәыӡит, уи аахыс аӡәы бзиа дызбар ҳәа сшәоит, урҭгьы акрыхьыр. Цәыббрамза 22 рзы Пицундатәи абаталион Лӡаатәи арота ала аибашьра зҽалазырхәыз Ҳанифи Егожь иахьыҟаз рҭыԥ гәазҭаз абомба рыларыжьит. Ҳанифи Егожь дҭахеит. Аиааира ахықә ҳшықәгылаз иҭахаз ҳџьынџьуаа Баҳадыри Ҳанифи анышә еицарҭеит, аиааира абла изымҭаԥшӡакәа. Цәыббрамзазы излагаз ажәылара шцац ицон. Иҭахон аибашьцәа, аха урҭ руасиаҭ нарыгӡон аиааира иазцоз аԥсуа еибашьцәа. Цәыббрамза 29, 12 сааҭ 15 минуҭ рзы мрагыларатәи мраҭашәареи рырбџьар мчқәа Кәыдры ацҳаҿы еиԥылеит. Ҭырқәтәылантәи иааз ҳадиаспора ҳаруаа рыгәҭа игылан. 30 сентябрь. Сентиабр 29 рзы асааҭ 25 минуҭ 8 рзы иагны Ингәыр абираҟ ахасыргылеит. Уи амш ахааназ исхашҭуам. Сыбӷа иакәыршаны исымаз абираҟ акәын, уи сгәы аладууп, снапала ихазгалеит. Исзеиҭаҳәом усҟан ҳшыҟалаз. Агәырӷьареи аҵәыуареи ҳаиманакуан. Ҳгәырӷьацәан ҳҳәаагьы ҳахысзаап, шәабацо ҳәа аҿыҭра ианалага ҳхынҳәит. Потом возвращались, 7:35, очень хорошо помню. Аиааира иазцоз аԥсуа еибашьцәа Егры ацҳаҿы аԥсуа бираҟ шәыршәыруа ихадыргылеит. Уажәы сдыргәамҵуеит сылацәа анхызҩо исзааиуа асахьақәа. Абар, Баҳадыр иқьафына дҭыҵырц дгәаҟуеит, аха сара сызицхраауам. Нас хәыцрак сҭанагалоит, срацәажәоит. Абар Ефкан иажәақәа: «Сцоит абзиабарақәа зегь сгәы иҭаҵәахны». Абар Баҳадыр иажәақәа: «Схаҿы ихәмаруеит, уареи сареи иҷыгәӡа ҩн хәыҷык ҳаргылап, аҭаацәара ҳалалап, хәыҷ-гәарҭак ҳааӡап». Срышьҭоуп арҭ ажәақәа, срышьҭоуп урҭ сазҳәаз, аха ԥшаарак сымам.